Тохсунньу 14 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан Өрөгөй YouTube каналыгар Өрөгөй онлайн-концерт. Кэнсиэр билеттэринэн оонньоноллор. 2018 сыллаах 5 баллаах Toyota Land Cruiser Prado, 2017 сыллаах 4 аҥаар баллаах Toyota Allion. Буран снегоход. iPhone 15 Pro Max. Бэһис PlayStation. Квадрокоптер DJI. MacBook Air. Dyson Styler. Болт тепловизора Айрой. Hunter Health электроманок. Телевизордар. Робот-пылесостар. Холодильниктар. Бастыҥ бэлэх биир киһиэхэ сэттэ мөлүйүөн уу харчынан. Маны тэҥэ араас техника, иһит-хомуос, мал-сал туттар тэрил. Өрөгөй кэнсиэригэр билиэттэ ыл уонна бэлэхтэргин күүт. Билиэттэр куоракка уонна улуус кииннэригэр номнуо атыыга таҕыстылар. Илгэ быйаҥ 2 024. Тохсунньу 14 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан Өрөгөй YouTube ханаалыгар аһаҕас эфиргэ көрсүөхпүт! Өрөгөй! Өрөгөй!